מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף נ ב' עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן אויפן עמוד ווי די גמרא פרעגט האי גט אחר גט הוא? לאמיר מיר צוריק גיין צו די משנה, לאמיר מיר צוריק גיין צו אנהייב פון די פרק, און לאמיר מיר פארשטיין וואס די משנה האט אנגעהויבן מיט. באמת, די משנה האט אנגעהויבן דף נ עמוד א' מיט א מחלוקת רבן גמליאל מיט חכמים, יש גט אחר גט, צו אין גט אחר גט. און לאמיר אונז מסביר וואס איז געווען די שאלה פון יש גט אחר גט, אבער מען ברענגט אזא סארט פאל. דער מאן וואס פאר אים איז געפאלן יעצט צוויי יבמות, און איז געגאנגען צו די ערשטע האט זי געגעבן א גט, איז געגאנגען צו די צווייטע האט זי געגעבן א גט, האבן זיי געהאט א שאלה יש גט אחר גט צו אין גט אחר גט, אויף דעם האט רבן גמליאל געזאגט זאלסטו וויסן אין גט אחר גט, און חכמים האבן געזאגט ניין זאלסט וויסן יש גט אחר גט. לאמיר מיר צוריק גיין צו די משנה. ווען די משנה הייבט אן רבן גמליאל אומר אין גט אחר גט, ולא מאמר אחר מאמר, דאס הייסט דאס איז געווען די שמועס דארטן. פונקטליך פון וואס מען רעדט, וועלכע סארט מעשה מען רעדט, באמת שטייט עס נישט קלאר אין די משנה. און פאר דעם אז די משנה זאגט אפאר שורות ווייטער כיצד, וואלט איך פארשטאנען די משנה קומט מיר מסביר זיין קוק אהער. כ'האב גערעדט צו דיך אביסל באהאלטן, כ'האב גערעדט צו דיך אביסל נישט אינגאנצן קלאר, כ'האב נאר דערמאנט יש גט אחר גט, אין גט אחר גט, ביאה אחר ביאה, מאמר אחר מאמר, אבער פונקטליך ווי אזוי די צורת המעשה, וואס איז געשען פונקטליך וואס ווען האב איך דיר נישט מסביר געווען. וואלט געווען זייער פאסנדיג פאר די משנה, די משנה זאל אנהייבן, כיצד, ווייסטו וואס, כ'האב דיר יעצט געזאגט א דין, לאמיר עס אביסל באשרייבן, לאמיר עס אביסל צונעמען, לאמיר דיר געבן א קלארע בילד וואס טוט זיך דא. די אמת איז אבער די משנה טוט דאס נישט. נאר די משנה גייט צו א צווייטע פאל אינגאנצן, און די משנה הייבט אן כיצד, און שפעטער רעדט זיך פון א מענטש וואס האט געהאט איין פרוי פאר זיך, איין יבמה, און מיט די יבמה האט ער געטון צוויי פעולות. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט, האי גט אחר גט הוא. ווען די משנה הייבט אן נוצן די ווערטער כיצד, איך וואלט יעצט expected זאלסט מיר קומען מסביר זיין וואס מיינט יש גט אחר גט צו אין גט אחר גט, וואס פונקטליך איז די מעשה? און אויף איינמאל ביסטו פארפארן. אנשטאט צו גיין מסביר זיין דעם point, ביסטו געגאנגען ברענגען עפעס א נייע פאל. האסט אים געברענגט א פאל, אויפן זעלבע פרוי האט ער געטון צוויי פעולות וואס די הלכה איז. און פון דעם פרעגט די גמרא, די כיצד, האי גט אחר גט הוא, דאס איז עפעס א הסבר אויפן אנהייב פון די משנה? איז אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה זאלסטו וויסן הכי קאמר, לאמיר דיר מסביר זיין פשט אין די משנה. ערשטנס זאלסטו וויסן גט אחר גט, מען רעדט אין די משנה פון גט אחר גט טאקע אין אנהייב, און מאמר אחר מאמר. יעצט ווי אזוי זעהט אויס אזא סארט פאל, זאלסטו וויסן כדאמרן. אונז האבן שוין געלערנט דאס דף נ א עמוד א', האבן מיר געהאט א ברייתא, וואס די ברייתא איז אונז מסביר פונקטליך ווי אזוי זעהט אויס די מעשה. האבן מיר געהאט צוויי פארשידענע פעלער, אדער האט געהאט צוויי פרויען פאר זיך, און פאר ביידע פון די פרויען האט ער געגעבן א גט, די ערשטע האט ער געגעבן א גט, פאר די צווייטע פרוי האט ער געגעבן א גט. סאו האבן געזאגט די מעשה קען זיין אנדערשט אויכעט. לאמיר זאגן איך האב צוויי ברידערס וואס האבן איין יבמה און יעדער ברודער געקומען האט געגעבן א גט. דאס איז אויך א שאלה פון יש גט אחר גט. דאס איז געווען אלעס וואס מען האט געלערנט אין די משנה. און די משנה געבט נישט דעם קלארע הסבר ווייל איך האב א ברייתא. און די ברייתא האבן שוין געברענגט דף נ א עמוד א'. און יעצט גייען מיר ווייטער, זאלסטו וויסן, יבם אחד ויבמה אחת, ווען ער רעדט זיך אבער אין א פאל וואס איך האב פשוט איין מאן איין פרוי, דער יבם אחד און יבמה אחת, און יעצט כיצד התרתן, לאמיר פארשטיין אזא סארט פאל, ווען דער חכם איז געגאנגען און פאר די זעלבע פרוי האט ער געטון צוויי פעולות, איך וויל פארשטיין וויאזוי קריכט מען ארויס פון אזא סארט מעשה. און אויף דעם הייבט די משנה אן צו זאגן זאלסטו וויסן, עשה מאמר ביבמתו, אין די ערשטע פאל האט ער געמאכט מאמר, און שפעטער ונתן לה גט, צריכה הימנו חליצה, און אזוי ווייטער אלע פעלער וואס מען האט אויפגעציילט אין די משנה. אין אנדערע ווערטער, זאלסטו פארשטיין טאקע די משנה ברענגט דא צוויי פארשידענע זאכן. ערשט איז דא א מחלוקת צו יש גט אחר גט רעדט זיך אין א פאל וואס דא איין יבם מיט צוויי פרויען אדער צוויי יבמות אדער צוויי מענער מיט איין פרוי, און אויף דעם האב איך יעצט א שאלה, יש גט אחר גט אין גט אחר גט, יעצט די משנה שמועסט נישט קלאר אויס די מעשה, און פאר דעם וועסטו מוזן צוקומען צו די ברייתא, אבער שפעטער נאכדעם וואס איך האב מסדר געווען דעם point קומט כיצד א נייע זאך אינגאנצן. כיצד ווען איין מאן האט גענומען די איין פרוי און מיט זי האט ער געטון צוויי פעולות, כיצד ווי אזוי קריך איך ארויס פון דעם? און מיט דעם הייב איך אן יעצט, האט אנגעהויבן צו טון מאמר מיט נאך א פעולה, שפעטער האט מען געברענגט אלע דריי זאכן, שפעטער געגאנגען פאר גט, געמאכט גט, דריי פעולות, חליצה, נאכאמאל זיינע פעולות, יבום, נאכאמאל פעולות נאכדעם, דאס האבן מיר שוין געלערנט אנהייב פון די משנה, און דאס איז יעצט געווען די סדר פון די משנה, און פאר דעם זאלסטו טאקע פארשטיין, הגם דו זעסט טאקע די ווערטער כיצד דארטן, זאלסטו פארשטיין די כיצד איז נישט קיין הסבר, ס'איז א צווייטע זאך אינגאנצן, דארטן רעדט זיך כיצד ווי די גמרא איז יעצט מסביר כיצד התרתן, ווי אזוי דריי איך זיך אויס ווען דער איין מאן טוט צוויי פעולות מיט די זעלבע פרוי, ווי אזוי דריי איך זיך אויס פון אזא סארט מעשה. איז ווייטער געשטאנען די משנה, עשה מאמר ובעל הרי זה כמצוותו. די משנה רעדט דארטן ווייטער, ער האט גענומען די זעלבע פרוי, געמאכט מיט זי מאמר. אין אנדערע ווערטער איך יא, איך וויל דיך ארייננעמען, און שפעטער האט ער געמאכט מיט זי א בעילה, האט זי בועל געווען, איז אויב אזוי זאגט מיר די משנה הרי זו כמצותה, נו, האסטו זייער גוט געטון, אלעס איז מסודר, פערפעקט. יעצט די גמרא וויל זאגן, לכאו' די לשון המשנה, לימא מסייע ליה לרב הונא, לכאו' קען דאס זיין א שטיקל ראי' צו רב הונא. דאמר רב הונא, מצוות יבמה, ווי אזוי די מצוה, ווי אזוי האבן חכמים אויסגעשטעלט, ווי אזוי דארף מען באמת מאכן יבום, זאלסטו וויסן מקדש, ואחר כך בועל. דאס הייסט, הגם טאקע מן התורה איז דא איין פעולה וואס איך דארף מאכן, איך דארף מאכן א בעילה, זאלסטו אבער וויסן ווי די משנה דערמאנט עס זייער קלאר, אז באמת זאלסטו וויסן, ס'איז דא צוויי פעולות וואס איך דארף מאכן. אזוי ווי יעדע פרוי דארף האבן קידושין פאר איך גיי זי בועל זיין, פאר איך גיי זי נעמען אלס פרוי, נישט אינגאנצן ריכטיג צו זאגן אבער פאר איך גיי זי בועל זיין, ווייל בעילה איז אויך א חלק פון יעדעם קען מקדש זיין א פרוי, אבער על כל פנים אזוי ווי יעדע פרוי דארף האבן צוויי שלבים, איז אזוי אויך האבן חכמים געזאגט זאלסטו וויסן ווען עס קומט צו יבום, אזוי האלט רב הונא, דארף איך האבן צוויי שלבים, איך דארף זי מקדש זיין דורך דעם וואס איך מאך מאמר, מ'וועט באלד זען וויאזוי דאס ארבעט מאמר, און שפעטער זאלסטו וויסן קענסטו קומען בועל זיין. און לכאו' דאס איז זייער פאסענדיג און די דין וואס רב הונא זאגט אונז אז מ'דארף האבן צוויי פעולות, זעה איך לכאו' פון די משנה, ווייל די משנה זאגט מיר עשה מאמר, ער האט זי מקדש געווען, ובעל און יעצט ביסטו געקומען זי בועל זיין, אה, האסטו געטון מורא'דיג גוט, הרי זו כמצותה. הייסט לכאו' די משנה האט פארשטאנען, ס'איז טאקע א two system, ס'איז צוויי זאכן וואס איך דארף טון, און אזוי טו איך די מצוה פון יבום, און פאר דעם וועט די גמרא זאגן לימא מסייע ליה לרב הונא. און די אמת איז זאגט די גמרא ניין זאלסטו וויסן, איך קען דיר זאגן ס'נישט קיין ראיה, נישט אז די משנה הייסט אזוי מוז מען טון, נאר אימא אף זו כמצותה, די משנה מיינט נישט צו זאגן דאס איז די חיוב, נאר אזוי קען איך בועל זיין א פרוי, נאר אזוי קען איך מאכן יבום, ניין, ס'מוז נישט זיין צוויי זאכן, אבער אויך אויב דו האסט געטון צוויי זאכן, אף זו כמצותה. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא פשיטא. וואס איז די גרויסע חידוש? אז איך קען שוין מאכן די בעילה אליינס, נו, איז דאס אוודאי אויכעט okay, אבער וואס וואס ליגט דא אין דעם אויב אזוי? זאגט די גמרא, יא, זאלסטו וויסן, עס ליגט אין דעם עפעס. ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געהאט א צד צו זאגן, הואיל דאמר מר, וויבאלד אונז האבן דאך שוין געזאגט, אונז האבן עס געלערנט כ"ט עמוד ב', העושה מאמר ביבמתו פרחה הימנה זיקת יבמין, ס'דא אזא שיטה וואס איז געהאלטן, זאלסטו וויסן, די מינוט וואס דו גייסט מאכן מאמר, נעמסטו אוועק בעסער געזאגט ס'איז קוקט אויס ווי דו קומסט דא מקדש זיין א פרוי, ווייל באמת מן התורה צו גיין מאכן יבום מאך איך מיט בעילה, יעצט ווען דו קומסט און גייסט דא מאכן מאמר, איז דא א שיטה וואס האלט קוק אהער, היות דו האסט דא געמאכט א מאמר, קוקט עס יעצט אויס דא גייט מען נישט פאר יבום, דא גייט מען פאר א צווייטע זאך, און פאר דעם זאלסטו וויסן פרחה הימנה זיקת יבמין וחלה עליו זיקת אירוסין ונישואין, פאלט אויף יעצט אויף אים די נארמאלע מהלך ווי איך בין מקדש א פרוי. אזוי ווי נארמאלע וועג ווען איך קום מקדש זיין א פרוי איז דא צוויי חלקים, ס'איז דא ערשטנס די קידושין, שפעטער דארפסטו האבן א איר consent אבער אויף ווייטער צו גיין דורך דעם וואס דו גייסט מאכן חופה. מה שאין כן ווי מיר אלע ווייסן דאך ווען ס'קומט צו יבום, באמת קען עס מאכן בעל כרחו אויכעט. האלט די שיטה, אויב דו האסט אנגעהויבן מיט מאמר, האסטו פארלוירן, די תורה הייסט צו גיין מאכן א בעילה, ביסטו געגאנגען פאר מאמר, הייסט דו גייסט פאר אנדערע direction, אויב אזוי דו גייסט א direction ווי א נארמאלע מענטש וואס קען מקדש זיין זיין פרוי, אויב אזוי זאלסטו וויסן האסט פארלוירן דעם זכות יעצט צו גיין בעל כרחו, דו מוזט גיין מיטן אירוסין און מיטן נישואין וועג. און אויב אזוי וואלט איך יעצט געהאט א צד צו זאגן, אפשר טאקע איז ער גערעכט, און ממילא אימא לאו מצוה קעביד וואלט איך יעצט געהאט א צד צו זאגן איין מינוט ס'קוקט אויס ווי ער גייט דא פאר נארמאלע חתונה, אויב אזוי האט ער פארלוירן כאילו דעם חלק פון די מצוה. קא משמע לן אז זאלסטו וויסן אז ניין, אז אזא סארט מהלך איז אויכעט א מצוה, און ס'גייט נאך אלץ מיט יבום, און בעל כרחו ארבעט אויכעט. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, קוק הער, דו ווילסט מיר ברענגען א ראיה פון אונזערע משנה אז רב הונא דאס איז די וועג וואס מען מאכט מיט יבום, דאס הייסט ס'איז אייביג צוויי זאכן וואס מען דארף טון, ערשט מקדש זיין און שפעטער קענסטו בועל זיין, און דו ווילסט נוצן אונזערע משנה א ראיה צו רב הונא, זאג איך דיר ניין, די משנה מוז נישט זיין ס'א ראיה צו רב הונא, ס'קען זיין אין דעם וואס די משנה זאגט מיר די הלכה, ליגט אין דעם א צווייטע זאך, שלא כדעם מאן דאמר וואס האט געהאלטן אז מאמר ברענגט מיך אויף א צווייטע track. וויל איך דיר זאגן ניין, מאמר האלט מיך אויפן track פון יבום. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן צו גיין זאגן אז ס'איז א ראיה צו רב הונא אז נאר אזוי קען איך גיין מאכן יבום, מיט דעם וואס איך מאך ערשט מאמר, ערשט בין איך מקדש און שפעטער בין איך בועל, פון דעם קענסטו נישט נוצן אונזערע משנה אלס ראיה צו דעם. איז למעשה געפסקנט ווערט יא אזוי. דאס הייסט למעשה ווען מ'מאכט יבום מאכט מען טאקע אויף אזא סארט אופן, מ'איז ערשט מקדש און שפעטער גיי איך מאכן די מצוה פון יבום. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, גופא, אמר רב הונא זאגט רב הונא, מצוות יבמין, ווי אזוי זעט אויס די גאנצע מצוה פון יבום, מקדש ואחר כך בועל, אזוי האט רב הונא געזאגט, דאס איז זיין שיטה, איך דארף מאכן צוויי זאכן, איך דארף ערשט גיין מקדש זיין, און נאכדעם וואס איך האב מקדש געווען, דעמאלס קענסטו זי גיין בועל זיין. און אויף דעם זאגט די גמרא, קוק אהער, ואם בעל ועשה מאמר, זאגט ער אבער זאלסטו וויסן, דאס איז א חידוש יעצט וואס רב הונא זאגט, ואם בעל ועשה מאמר, קנה, אויב ביסטו אבער נישט געגאנגען מיט דעם מהלך, נאר וואס דו האסט געמאכט א בעילה און שפעטער האסטו געמאכט מאמר. אויב אזוי זאלסטו וויסן נאך אלס האסטו קונה געווען. נאר פרעגט די גמרא ואם בעל ועשה מאמר, איך הער נישט ריכטיג, נאכאמאל ער האט שוין געמאכט א בעילה, לכאורה מיט דעם וואס ער האט געמאכט די בעילה האט ער שוין געמאכט די מצוה פון מדאורייתא, ער האט זי בועל געווען דאס איז יעצט זיין יבמה אלעס איז מסודר, ווען ער קומט שפעטער און ער מאכט מאמר דערנאך, ווער איז צו טון א מאמר יעצט? שוין אלעס דערנאך, און ממילא וואס טוט זיך דא? און פאר דעם זאגט די גמרא פשיטא, דהא קני בביאה, ער האט זיך שוין קונה געווען מיט ביאה, קומט ער מיר דא צולייגן עפעס א הוספה זאלסטו וויסן. איך האלט באמת די ריכטיגע וועג איז צו מאכן מאמר שפעטער יבום, האסט אבער געמאכט פארקערט, יא דו ביסט מסודר, און איך פארשטיי, און נאך מער ווי דאס, די מאמר האט דיר שפעטער געטון, וואס פאר שייכות, וואס פאר שוויות האט דאס? און פאר דעם זאגט די גמרא אלא אימא, ווייסטו וואס לאמיר גיין מיט א נייע מהלך, אלא אימא, אם בעל בלא מאמר, ער לייגט צו זאלסטו וויסן, אוודאי מאמר דערנאך איז שוין דערנאך, פינישט, יעצט האט נישט קיין פשט צו גיין מאכן מאמר, נאכדעם וואס דו האסט שוין געמאכט א ביאה, נאר ער וויל זאגן אם בעל בלא מאמר, רב הונא אליינס איז מודה, איך האלט זאלסטו וויסן זאגט רב הונא, די ריכטיגע וועג איז, גיי מיר מאכן מאמר, און שפעטער וועסטו מאכן בעילה. אויב זאלסטו אבער וויסן האסט נישט געטון אזוי, דו ביסט געגאנגען מיטן דאורייתא'דיגע מהלך, דו האסט נאר געמאכט די בעילה, זאגט רב הונא איך בין אויכעט מסכים, אלא אימא אם בעל בלא מאמר קנה זאלסטו וויסן נאך אלץ ביסטו okay. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא לוקה, אז א מענטש וואס טוט אזא סארט זאך ווען ער גייט מאכן יבום, און אנשטאט צו גיין מאכן ערשט מאמר, ערשט גיין מקדש זיין, גייט ער גלייך פאר ביאה, זאלסטו וויסן לוקה מען געט אים פעטש. איז מ'האט פארשטאנען וואס מיינט לוקה? מלקות, ניין? וואס מיינט לוקה? מלקות. ווען איז דא מלקות? ביי דין דאורייתא. אין אנדערע ווערטער, זאלסטו וויסן, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די מענטש וואס גייט און גייט מאכן יבום מיט א פרוי נאר מיט בעילה, באקומט ער מלקות. דאס הייסט די תורה אליינס פארלאנגט עפעס זאל איך מאכן פון פארדעם. אין אנדערע ווערטער, לא קנה. און ווי קען ער מיר דאס זאגן זאלסטו וויסן, דו מאכסט מאמר אליינס, sorry, דו מאכסט יבום אליינס, זאלסטו וויסן קנה, ווי קען זיין קנה? באקומט דאך מלקות אויף דעם. מלקות לכאורה פאסט נאר ווען ס'האט דין דאורייתא, ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן ס'איז אסור. און אויב אזוי לכאורה וואס טוט זיך דא? פון די ברייתא זעה איך לוקה מיינט צו זאגן די תורה פארלאנגט, ווייל מלקות איז נאר דא פאר דאורייתא'ס, די תורה פארלאנגט זאלסטו וויסן צוויי זאכן, גיי מיר מאכן מאמר זיין מקדש און שפעטער וועסטו גיין פאר ביאה. און טאמער נישט באקומסטו מלקות. און דא פאר זאגט מיר רב הונא זאלסטו וויסן ניין ס'איז okay. אויב האסטו עס נישט געטון ביסטו דאך אלץ קונה געווען, ווי קען זיין? וואס טוט זיך דא? דאס איז דאך נישט קיין סתירה. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין זאלסטו וויסן, האסט פאלש פארשטאנען, די מלקות וואס מען באקומט דא איז מכת מרדות מדרבנן, מען רעדט נישט דא דאורייתא'דיגע מלקות. אוודאי מדאורייתא זאלסטו וויסן, ווי אזוי מאך איך יבום? איין פעולה, גיי מאכן א ביאה, מיט דעם האסטו מסדר געווען אלעס, און די זאך איז ערלעדיגט. נאר וואס זאלסטו וויסן מדרבנן האבן זיי פארלאנגט אז ס'מוז זיין צוויי זאכן, ס'מוז זיין ערשטנס א מאמר, א קידושין, און שפעטער עסטו קענען גיין פאר ביאה, און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא, היות כ'האב מיר געמאכט אזא גזירה זאלסטו וויסן, ווען דו טוסט עס נישט איז לוקה, אבער וואס פאר סארט מלקות? מכת מרדות מדרבנן. פארוואס? ווייל באמת איז א שטיקל א פירצה דא. אזוי ווי א נארמאלע מאן און פרוי, פאר זיי קענען וואוינען צוזאמען פעלט אויס א קידושין, האבן חכמים פארשטאנען דא דארף אויך זיין די צוויי די צוויי points וואס מען דארף מאכן, ערשט גיין מקדש זיין און שפעטער גיין מאכן ביאה, און פאר דעם זאלסטו וויסן די וואס דו טוסט עס נישט, טוסטו א שטיקל א פירצה דא, און פאר דעם זאלסטו וויסן באקומסטו מכת מרדות אויף דעם. זאג מיר ווי זעה איך נאך אזא מושג פון מכת מרדות כאילו דרבנן'דיגע מלקות? זאגט די גמרא יא, דרב מנגיד מאן דמקדש בביאה, זעהסט קלאר אז רב האט געגעבן פעטש, געגעבן קלעפ פאר א מענטש וואס האט מקדש געווען בביאה, דאס הייסט, ער איז נישט געגאנגען צו מאכן די נארמאלע מהלך, ער האט מקדש געווען בביאה, זאלסטו וויסן מ'איז נישט מקדש בביאה, הגם בעצם מן התורה קען איך מקדש זיין א פרוי בביאה, זאלסטו וויסן ניין, ווען דו טוסט אזא אזא זאך האט ער געגעבן פעטש, ומאן דמקדש בשוקא, אזוי אויך א מענטש וואס איז צוזאם צוגעגאנגען צו א פרוי, האט זי מקדש געווען אויפן גאס, ס'פעלט זיך אביסל א זלזול, ס'איז א פרצה דאס, ס'איז א פריצות, און פאר דעם זאלסטו וויסן, טאר נישט טון אזא סארט זאך. ומאן דמקדש בלא שידוכי, מ'דארף אפמאכן, מ'וויל גיין חתונה האבן, מ'וויל גיין זיך יעצט קומען טון משדך זיין, סתם אויף אז מ'האט זיך געטראפן, בום, ווייסט וואס, ניין. קומט מען מאכט אויף אזא סארט זאך. ומאן דמבטל גיטא, אזוי אויך איז א מענטש וואס האט געשיקט א שליח מיט א גט, און ער לויפט צום גט, צום שליח זאגט זאלסט וויסן איך בין מבטל דעם גט, ער נעמט אבער נישט צוריק דעם גט. יעצט וואס קען זיין איז די גט deliver ט למעשה יא דעם, דער שליח deliver ט דעם גט, און אויף איינמאל די פרוי באקומט א גט, זי איז מגורשת, זי גייט חתונה מיט א צווייטן, למעשה די מאן האט דאך געזאגט איך בין עס מבטל, איז נעם צוריק דעם גט, נעמסט נישט צוריק ס'איז א מורא'דיגע סכנה פון דעם, פון דעם זאלסטו וויסן מ'גייט דיר פעטשן און טוסט אזא סארט זאך. ומאן דמסר מודעא אגיטא, אמאל איז דא אזא מושג ווי בית דין דארף צווינגען איינעם, מ'דארף גיך גיין גט'ן, און בית דין האבן דעם כח דאס צו טון, אבער דאך שרייט ער זאלסטו וויסן איך בין געצווינגען געווארן, זאלסטו וויסן איך בין מוסר מודעה איך וויל עס נישט האבן. יעצט הגם זיין מוסר מודעה באמת איז גארנישט. ווייל בית דין האבן דעם כח אים צו צווינגען, אבער דאך מענטשן ארום זעען אז ער שרייט און ער זאגט ער וויל עס נישט האבן, און ער זעט למעשה די פרוי איז למעשה מגורשת, מענטשן ווערן פארטומלט און פארדרייט, וואס ארבעט יא וואס ארבעט נישט ווי אזוי דארף מען גט'ן, און פאר דעם א מענטש וואס טוט אזא סארט זאך, בית דין צווינגט דיך צו געבן א גט, דו שטיי נישט אויף די גיין מוסר מודעה זיין, און פאר דעם זאלסטו וויסן טוסט יא אזא סארט זאך, גייט מען דיר געבן פעטש. און מאן דפקיע שליחא דרבנן, און אזוי אויך איינער וואס איז זיך מחצף צו די שליח דרבנן, מען לאדט דיך איין צו א דין תורה, מען רופט דיך אריין און דו ביסט דיך מחצף צו דעם שליח, זאלסטו וויסן געבט מען פעטש פאר אזא סארט מענטש. און מאן דשהי שמתא דרבנן עליה תלתין יומא, און אזוי אויך אמאל בית דין האט געדארפט ארויפלייגן א מענטש אין א שמתא און א חרם, ווייל א געוויסע עבירה וואס ער האט געטון, א געוויסע עוולה וואס ער האט געטון, און באמת, זיי expect ן פון דעם מענטש, גיי מאכן תשובה, טראכט דיך איבער וואס דו האסט פאלש געטון, און דערנאך העסטו קומען צוריק צו בית דין, העסט דיך איבערבעטן, העסט מאכן די ריכטיגע תשובה, מען וועט אראפנעמען דעם חרם. און אים, ס'גייט נישט אן, איך לאז, ס'איז פיין, בין איך א חרם, ס'גייט מיר אן. איז פארדעם זאלסטו וויסן, ולא אתי לבי דינא ותבעי ליה שמתיה, און ער קומט נישט צוריק צו בית דין, אז מען זאל צוריק עפענען דעם שמתיה, אויף אזא סארט מענטש קומט זיך אים אויך א פעטש. ווייל חתנא דדאי בבי חמוה, און אזוי אויך א חתן, דאס הייסט די איידעם וואס גייט וואוינען ביי די הויז פון די שוויגער. און די גמרא קומט יעצט מדייק זיין, דדאי אין, דאס הייסט דווקא די מענטש וואס גייט וואוינען ביי די שוויגער, אים געבט מען פעטש, אבער דחליף לא, א מענטש וואס גייט נאר אדורך מאכט א וויזיט דארטן לכאורה נישט. פרעגט די גמרא וההוא דחליף אבבא דבי חמוה, דאס איז געווען איינער וואס איז פשוט אדורכגעגאנגען דארטן ביי די שוויגער, און הגידו רב ששת, מען האט אים געגעבן גוטע פעטש. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין זאלסטו וויסן, נארמאל געב איך נאר פעטש די מענטש וואס שטייט איין דארט, מיר זעהן אין א מינוט פארוואס. ווארשיינליך דער וואס קומט פשוט באזוכן און קומט דארטן און דרייט זיך, okay ס'איז דאך זיין שוויגער'ס הויז, אויף דעם געבט מען נישט קיין פעטש. פארוואס? איי יענע מעשה ביי ששת מ'האט יא געגעבן? אויף דעם זאגט די גמרא ההוא מידע הוה דיין מחמתיה, דארט מ'האט שוין געוואוסט עפעס א dodgy מעשה, די שווער די שוויגער מיט דעם איידעם, ס'איז שוין געווען עפעס א צו א קירבה דארטן, מ'האט געוואוסט אז עפעס געשעהט דארטן, איז האט ער געזאגט זאלסט וויסן דו גייסט אריין צו דיין שוויגער'ס הויז, אויף דעם אליינס גייט מען דיר געבן פעטש. אין א נארמאלע פאל האב איך מורא ווען די איידעם גייט צום שוויגער, און בפרט ווען ער איז די ערשטע איידעם, קען זיין א שטיקל קירבה דארטן צווישן די שוויגער מיטן איידעם, און חס ושלום זאלן זיי גיין וואוינען צוזאמען, דאך א disaster. און אויב אזוי האט מען מורא געהאט און געזאגט גיי נישט אריין וואוינען דארטן, יא קענסט גיין באזוכן, קענסט זיך דרייען דארט, אבער גיי נישט וואוינען דארטן, און אויב יא זאלסטו וויסן גייט מען דיר געבן פעטש. משא"כ יענער געווען א extreme case וואס אפילו זיך באזוכן אויכעט נישט, און פאר דעם רב ששת האט געזען איז יא געגאנגען, האט ער מיר אנגעפאטשט פאר דעם וואס האט געטון אזא סארט זאך. נהרדעא אמרי נהרדעא אביסל אנדערש פארשטאנען די גאנצע וואס וועם געבט מען יא פעטש, בכולהו לא מגיד רב, זאלסט וויסן די אלע זאכן וואס מ'האט דא אויפגעציילט אויף דעם געבט מען נישט קיין פעטש, אלא למקדש בביאה בלא שידוכא, נאר די מענטש וואס קומט פשוט מקדש זיין א פרוי מיט ביאה, אנע דעם וואס איז געווען pre-arranged כאילו וואס מ'האט זיך ריכטיג מסדר געווען, אין אזא סארט פאל דעמאלטס געבט מען פעטש. ואיכא דאמרי אפילו בשידוכא נמי משום פריצותא, אפילו עס איז יא שוין געווען arranged צוזאמען, זאלסט וויסן אבער די פאקט אליינס וואס מ'קומט דא מקדש זיין א פרוי דורך ביאה אליינס, אויף דעם דארף מען געבן פעטש. איז על כל פנים זעה איך ס'דא אזא מושג, מ'געבט פעטש, ס'איז דא אזא מושג ווי מ'זעהט דא טאקע, אז סתם א ביאה אליינס איז נישט די ריכטיגע וועג, און פאר דעם הגם די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, יא גיי מייבם זיין די פרוי, און באמת די תורה פארלאנגט ווי אזוי בין איך מייבם א פרוי, דורך דעם וואס איך מאך ביאה, דאך האבן חכמים פארשטאנען זאלסטו וויסן, עפעס מוז זיין פארדעם, און פארדעם זאלסטו גיין, זיי זי מקדש, ווי אזוי ביסטו מקדש דורך דעם וואס דו געסט מאמר, האסטו געגעבן מאמר, האסט מקדש געווען, עס האט אנגעהויבן די ערשטע process, יעצט קענסטו גיין פאר די נעקסטע שלב, קענסטו גיין פאר די ביאה. תנו רבנן, לאמיר גיין אביסל ווייטער, מאמר כיצד? באמת מיר שטייען דא דף נ בית עמוד א', און מ'האט שוין גערעדט נאכאמאל מאמר מאמר מאמר, און מ'האט שוין קורץ דערמאנט וואס דאס איז, אבער באמת לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, מאמר כיצד? די גאנצע געדאנק פון מאמר, ווי אזוי ארבעט עס, וואס איז דאס, ווי אזוי פונקטליך פארשטייט מען דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא זאלסט וויסן ס'איז זייער פשוט, נתן לה כסף, ער געבט זי געלט, אדער או שווה כסף אדער זאך וואס איז ווערט געלט, אדער בשטר, אדער מ'קען אויך שרייבן א שטר, מ'וועט באלד זען ווי אזוי פונקטליך. זאלסטו וויסן אזוי ווי א נארמאלע פרוי קען איך מקדש זיין אויף אזא סארט וועג, דורך דעם וואס איך געב זי געלט, איך געב זי א שווה כסף, איך געב זי א שטר, זאלסטו וויסן די זעלבע זאך איז אויך מיט אזא סארט פרוי, זי איז דיין יבמה, דו ווילסט זי יעצט קומען מקדש זיין, האסטו די זעלבע וועג, קענסט געבן געלט, דו ביסט דו ביסט מקדשת צו מיך. קענסט געבן שווה כסף, ס'מוז נישט זיין געלט אליינס, קען זיין א זאך וואס איז ווערט געלט. אזוי אויך קען עס זיין א שטר. און פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט כיצד בשטר, ווי אזוי טו איך עס מיט א שטר? די גמרא וואונדערט זיך כיצד? וואס דו פרעגסט מיר ווי אזוי איך מאך א שטר? כדאמרן, וואס הייסט? דאס ווייסט מען דאך שוין לאנג. דאס האבן מיר שוין געלערנט אין קידושין דף ט שטייט עס זייער קלאר. כתב לה על הנייר, ער שרייבט אויף א צעטל, או על החרס, אדער אויף א שטיקל חרס, און אף על פי שאין בו שווה פרוטה, הגם דער צעטל אליינס איז גארנישט ווערט, הגם די שטיקל חרס איז גארנישט ווערט, אבער ווילאנג ער שרייבט הרי את מקודשת לי, דאס איז די וועג וואס דו קענסט מקדש זיין א פרוי, און ממילא אזוי ווי דא קען איך זי קומען מקדש זיין מיט געלט, מיט שווה געלט, איז דאס וואס מיין פשט איז, מאמר איז באמת די זעלבע זאך ווי איז א נארמאלע קידושין ארבעט, און אזוי ווי א נארמאלע קידושין ארבעט, געלט, שווה כסף, איך קען שרייבן אויף א שטר, און אפילו די שטר גארנישט, סתם א צעטל, סתם א שטיקל חרס, זאלסטו וויסן הרי את מקודשת לי, איז דאס די זעלבע זאך פאר דא אויכעט, וואס קומסטו מיר פרעגן, וואונדערסט דיך ווי אזוי ארבעט א שטר? איז אמר אביי, זאגט אביי, הכי קאמר, איך וועל דיר מסביר זיין וואס איך פרעג, שטר כתובת יבמה כיצד? אוודאי פארשטיי איך, די וועג וואס מ'איז מקדש א פרוי איז נארמאל ווי יעדע אנדערע פאל, און ממילא נישט דא האב איך געמיינט צו פרעגן ווי אזוי זעט אויס די שטר. איך וואונדער מיך מער וואס איז די כתובה וואס אזא סארט פרוי באקומט? דאס הייסט, זי האט דאך געהאט א כתובה פון איר ערשטע מאן, יעצט קומט די יבם און נעמט זי אריין און מאכט מיט זי יבום. פיין, דו ווערסט יעצט מיינס א פרוי. וויאזוי זעט אויס איר כתובה? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן כתב לה, ער שרייבט זי. אנא פלוני בר פלוני קבילית ית פלונית יבמתי, איך נעם אן די און די פרוי פאר מיין יבמה, עלי ליזון ולפרנסה כראוי, איך גיי זי אויסהאלטן, איך גיי זי מפרנס זיין אזוי ווי עס דארף צו זיין, אבער לייג צו, ובלבד שתהא כתובתה על נכסי בעלה הראשון, די כתובה, דאס באקומט זי נישט פון מיך. היות איך קום דאך דא אריין דא נאר אנשטאט זיין ברודער, איז פיין, איך נעם טאקע איבער די פרוי און איך וועל זי אויסהאלטן, איך וועל אלעס מאכן ווי עס דארף צו זיין. כתובה געלט, דאס דארף זי באקומען פונעם ערשטן מאן, אזוי ווי דער ערשטער מאן האט זי צוגעזאגט, זאלסטו וויסן, דאס גייט זי באקומען פון זיינע נכסים. און באמת, אונז האבן שוין דערמאנט דאס עטליכע מאל, אז באמת איז זייער פשוט, ווייל מיר ווייסן דאך דער וואס מאכט יבום, ער נעמט דאך באמת איבער די נכסים פונעם ערשטן ברודער, און אויב אזוי אלעס ליגט יעצט ביי אים anyways, מילא זאגט ער זאלסט וויסן איך האב איבערגענומען די נכסים, אלעס ליגט ביי מיך, די כתובה געלט, דאס גייט מען גובה זיין פון די נכסים, נישט פון מיינע פריוואטע זאכן. זאגט אבער די גמרא זאלסטו וויסן ואי לית ליה מראשון, לאמיר זאגן דער ערשטער ברודער איז געווען א ארעמער ברודער, ער האט גארנישט געהאט, גארנישט איבערגעלאזט, יעצט שטייט זי דא okay וואס איך גיי נעמען די כתובה פון מיין ערשטע מאן, ער האט גארנישט, ער לעבט שוין נישט, ער האט גארנישט איבערגעלאזט ס'איז גארנישט דא. דעמאלטס זאגט די גמרא זאלסטו וויסן תקינו לה רבנן משני, האט מתקן געווען אז דער צווייטער, ער דארף אין אזא סארט פאל געבן די כתובה, כדי שלא תהא קלה בעיניו להוציאה, ווייל אויב באקומט זי נישט קיין כתובה, עס זיין אזא שפיל, אה איך וויל דיך נישט האבן האסט פארברענט מיין זופ, פיין איך שיק דיך ארויס, ס'וועט אים גארנישט קאסטן, ס'וועט אים גארנישט וויי טון, ס'וועט אים גארנישט, ער וועט גארנישט דערלייגן, און פארדעם זאלסטו וויסן, ווען ער לעבט, ווען דער ערשטער ברודער האט איבערגעלאזט נכסים, נו, דו האסט זיך יעצט די נכסים, אז דו דארפסט אויסצאלן, עס דיר גוט צוויי מאל טראכטן, ווייל למעשה עס איז געלט וואס דו האסט געקענט הנאה האבן ביז יעצט, און למעשה וועסטו עס מוזן אויסצאלן. די זעלבע זאך איז אויך, אז דער ברודער האט נישט, וועסטו עס מוזן אויסצאלן. אזוי געבט שוין אכטונג, אה, עס קאסט מיך געלט, איך דארף אכטונג געבן וואס איך טו, איך דארף טראכטן צוויי מאל, איז פאר דעם וועט ער זיך נישט סתם אזוי גט'ן. און פאר דעם האב איך גוזר געווען, ווען דער ערשטער ברודער האט נישט איבערגעלאזט קיין נכסים, די צווייטע ברודער עס מוזן צאלן פון די אייגענע טאש. בעא מיניה אביי מרבה, פרעגט די גמרא נאך אינטערעסאנטע שאלה, אביי פרעגט צו רבה, נתן לה גט ואמר הרי את מגורשת ממני ואי את מותרת לכל אדם, ער לייגט אריין א caveat, ער לייגט אריין א תנאי אינעם גט אינעווייניג, זאלסטו וויסן, פון מיר ביסטו גע'גט, אבער דאס מיינט נישט דו קענסט חתונה האבן מיט יעדער מאן, מיט קיינעם מאן קענסטו נישט חתונה האבן, אבער פון מיך ביסטו גע'גט. און די שאלה איז, ער זאגט הרי את מגורשת ממני, פון מיך ביסטו גע'גט, אבער ואי את מותרת לכל אדם, אבער דורך דעם ביסטו אבער נישט מותר לכל אדם. מהו? וואס געשעהט יעצט? אין אנדערע ווערטער, מיר ווייסן דאך יעדעס מאל א מענטש גייט צו זיין יבמה געט זי א גט, שוב לא יבנה. יעצט קען ער נישט גיין נאכאמאל בויען דעם שטוב. און אויב אזוי קומט אויס דו דארפסט עס מאכן חליצה מיט זי דארפסט זי צוענדיגן דארפסט זי ארויסשיקן. די שאלה איז ווען ער שרייבט אזא אינטערעסאנטע גט, לכאו' איז נישט קיין גט, און אז ס'נישט קיין גט האט ער גארנישט געטון אויב אזוי לכאו' קען ער ווייטער גיין מיט יבום. און די שאלה איז די גמרא שמועסט עס אויס, גט יבמה דרבנן היא, לכאו' די גאנצע גט איז א דין דרבנן, און אויב אזוי קען זיין גט דמהני באשת איש, מהני ביבמה, ווען האבן חכמים גוזר געווען זאלסטו וויסן, ווען דו ביסט צוגעגאנגען צו די יבמה און דו געסט זי א גט מיינט דאס אה דו מיט זי זענען געענדיגט, קען זיין דאס איז דווקא ווען איז געגעבן א געהעריגע גט וואס וואלט געווען גוט פאר אשת איש, אבער גט דלא מהני באשת איש לא מהני ביבמה, אבער א גט וואס עט נישט העלפן פאר אשת איש פאל עט אויך נישט העלפן פאר יבמה. או דילמא אדער איך זאגן ניין, אתי לאיחלופי בגיטא, מענטשן זאגן קוק הער, איך ווייס נישט, ער האט געגעבן א גט יא, ער האט טאקע אריינגעלייגט עפעס א קליינע תנאי, אבער א גט איז עס לכאורה, ניין? איך ווייס נישט, עס האט אויסגעזען ווי א גט, עס האט געפילט ווי א גט, לכאורה, און איך האלט זעסטו אה מעג מאכן יבום, און מענטשן זאגן אה, א גט מאכט נישט מ'זאל נישט מעגן נעמען די יבמה, און מענטשן זאלן צוקומען צו א טעות, און וועגן דעם די שאלה איז דא, אזא סארט גט וואס ער לייגט אריין דעם תנאי אין דעם, איז דאס אזוי ווי געגעבן א גט און דערפאר זאלסטו וויסן דו ביסט געענדיגט מיט זי, אדער ניין, למעשה איז עס נישט אזוי ווי געבן א גט. און די שאלה איז יעצט ווייטער האב איך מורא וואס מענטשן וועלן רעדן, וועלן מענטשן צוקומען צו א טעות, אפשר וועגן דעם איז יא א צד אויף גוזר צו זיין, און פון דעם די שאלה ווי קוק איך אן די מעשה. און אמר ליה, אויף דעם האט מיר רבה געענטפערט זאלסטו וויסן, חיישינן, דילמא אתי לאיחלופי בגיטא, מען האט טאקע מורא, הגם באמת איז די גט נישט קיין כשר'ע גט, גייסט מגרש זיין א פרוי וואס האט זיך נישט געקענט אזוי, אבער זאלסטו וויסן דא האב איך מורא, ס'זעט אויס ווי א גט, מענטשן זאגן אוי זי האט באקומען א גט און למעשה נעמט ער זי יא צוריק, אה מען מעג, און וועגן דעם זאלסטו וויסן, ס'איז אסור. מתקיף לה רבה בר חנן, פרעגט רבה בר חנן, איין מינוט, אויב אזוי אלא מעתה, יהיב לה ניירא בעלמא, טאמער קומט סתם מיט א צעטל ער געט זי עפעס א צעטל, ס'זעט אויס ווי מ'געט דא א גט אבער ס'איז גארנישט, איז הכי נמי דפסלא? עסטו אויך זאגן okay מענטשן וועלן זאגן אז זי האט באקומען א גט, קוק זי האט באקומען עפעס א צעטל, און אויב אזוי מענטשן וועלן זיך איינרעדן אז נאך א גט מעג מען יא נעמען די יבמה, ווייטער דארף איך מאכן אזעלכע גזירות? דאס הייסט ווי ענדיגט זיך דער שפיל? אמר ליה האט ער אים געזאגט ניין זאלסטו וויסן התם לא פסיל בכהונה, דארטן סתם א ליידיגע צעטל איז גארנישט נישט קיין גט פאר קיינעם נישט ס'איז גארנישט און אפילו ווען ס'קומט צו כהונה איז דאס גארנישט אבער הכא קא פסיל בכהונה זאלסטו וויסן א גט וואס א מענטש שרייבט צו זיין פרוי דו ביסט מגורשת פון מיך אבער נישט דאס מיינט נישט קענסט חתונה האבן מיט יעדע מענטש דו ביסט ווייטער אסור פאר יעדע מענטש אין הכי נמי איז נישט קיין גט אויף א וועג צו גט'ן א פרוי אבער לגבי די כהן איז דאס גענוג שטארק אז אזא סארט גט איז חל און דער כהן מעג שוין נישט וואוינען מיט זיין ווייב. דארף זי יעצט טאקע געהעריג גט'ן. און נאך מער ווי דאס, א פרוי וואס האט באקומען עפעס אזא זאך פון איר מאן, און לאמיר זאגן שפעטער איר מאן איז געשטארבן, זי הייסט א גרושה, זי מעג נישט חתונה האבן מיט א כהן. ווי ווייס איך דאס? דתניא ואשה גרושה מאישה לא יקחו, לא יקחו, און לכאורה די ווארט מאישה איז אביסל איבריג, און וועגן דעם דרש'ן איך פון דעם, אפילו לא נתגרשה אלא מאישה, אפילו זי איז נאר גע'גט געווארן פון איר אייגענעם מאן, דאס הייסט זי האט נישט באקומען די רשות אז זי קען חתונה האבן צו יעדעם איינעם, זאלסט וויסן לא יקחו. והיינו ריח הגט שפסול בכהונה, דאס איז א שפעציעלע חומרא וואס איז לגבי כהנים, א ריח הגט האט א שמעק פון א גט, דאס הייסט א כשר גט, לגבי דעם כהן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, דארף איך אננעמען אז דאס איז טאקע א גט. איז אין הכי נמי צו גיין גט'ן א פרוי אזוי קען איך נישט טון, נאר וויבאלד ס'האט א שמעק פון א כשר'ן גט, און לגבי א כהן האט עס טאקע אן אפעקט, זאלסטו וויסן ווען דער יבם גייט יעצט צו זיין יבמה, און ער געט זי אזא סארט גט, הגם ס'נישט קיין כשר גט צו גיין גט'ן א פרוי, זעהט עס אבער אויס ווי א ריכטיגן גט, און פאר דעם זאלסטו וויסן מענטשן וועלן זיך איינרעדן אה מ'האט דא גע'גט א פרוי און שפעטער נעמט ער זי צוריק, ווי קען זיין אה מ'מעג האט אויסגעקומען א טעות, האט מען גוזר געווען זאלסטו וויסן די סארט גט, דאס מאכט זי אסור, finished, שוב לא יבנה, דאס איז עס. יעצט למעשה ווען דו געסט א ליידיגע צעטל, דאס איז גארנישט, שטעל דיך פאר די כהן גייט צו זיין פרוי און געט זי א ליידיגע צעטל, דא דא האסטו דיין גט, למעשה איז עס גארנישט, איז דאס טאקע גארנישט. און אויב אזוי האט עס בכלל נישט קיין שמעק פון א גט, אין אזא פאל האב איך נישט מורא. אבער אין א וועג וואס אזא סארט גט האט יא עפעס א תוקף, הגם באמת כ'קען נישט גט'ן א פרוי, אבער עס האט ערגעץ א תוקף, זאלסטו וויסן קוק איך עס אן ווי א גט, אז איך קוק עס אן ווי א גט זאלסטו וויסן, וואס sorry, דו האסט יעצט געזאגט דו ווילסט נישט האבן, דאס איז די שוב לא יבנה, פאר דעם וועסטו מוזן גיין פאר חליצה. מילא די שאלה וואס מ'האט דא געפרעגט, האט מען פארענטפערט, האט מחלק געווען פארוואס אזא סארט גט דאס הייסט שוין יא עפעס, מה שאין כן סתם א שטיקל פאפיר, דאס איז גארנישט.